Tipo di persona ku ta laga sushi atras manera nada un pasa ta parse ku ta personanan ku no ta stima Aruba. Aki serka di Caribbean Town, serka di Bushiri, e personanan ku no ta stima Aruba a pasa den oranan di anochi ta kalkulá i laga nan sushi atras. Baris korchon, e frishider bieu, e hemchi, nos a diferente otro materialnan bieu ku a kon pasa i a kere ku kinan ta manda un dump i a laga nan sushi atras. Esaki ta krea un mas mos bista pa bisindario, pero tambe e no ta nada bunita tampoko. E nos tin ku bisa ku djasabra, esta mañana dia 31, tin e proyekto di Baki den Bario ta kontinua. Bou di e gobierno actual y a caba Minister President Meester Mike Eman, cu ta encarga tambe cu Ministerio di Naturalesa, a anuncia cu mañan djasabra ta bay tin baki den bario na San Nicolas. Pues si bo tin bo sushinan, mañan parti patras di Watertoren na San Nicolas bo tin oportunidad completamente gratis pa bin si bo tin sushi na cas etc. Bin pariba di brug y bo por drop bo sushinan, esaki no tin un costo mara nan dje. Pero dentro di poco tambe parti pabou di brug Ministerio di Naturalesa ya caba anuncia cu nan lo ta den e barionan pues keda pendiente pa e anuncio a traves di e plataforma di e canalnan oficial di gobierno pa asina bo tuma nota ki dia bo pasa y drop bo sushi. Pero esei no ta kita cu nos tin cu trece esaki na atencion di comunidad cu personanan cu no ta stima Aruba a pasa y laga e sushinan atras aki cerca di e proyecto di Caribbean Town cerca di e compleho di Bushiri, esta FCC aki na Bushiri. Un situacion masha lamentabel. I masha mahos bisa tambe pa e bisindario i esnan ku ta biba aki den área di Bushiri, den área di Oranjestad serka di Caribbean Town. Ku Diego Lugo, mi nòmber ta Brian Koolman pa bintikuatro ora dòt kòm. Amigonan, ban stima nos isla, ban tene kuenta tin solushon pa tipo di ora bo tin tantu sushi i bo no tin lugá pa deshasí di esaki. Dentro di poko e gobièrnu a anunsiá kaba ku lo ta den e barionan tantu di Bushiri, Seru Patricio, pues keda pendiente pa e anunsionan ofisial.